Phooj ywg sawv daws, ntawm no yog ib lub zos Hmoob na, lub zos Hmoob nyob rau ntawm kev no. Lub zos Hmoob no tsawg tsawg li. Lub zos no yog lub zos ib lub. Qhov chaw ntawm no nws nqaim xwb, ces li ntawd muaj li 18 nyob rau tej kev ua dab ua dig twb tsis tshua pom tsev zoo. Sab pem no ces yog ua li yog Hmoob tej tsev, twb pem yog lub tsev kawm ntawv na. Raws li qhov nej pom pem tej pem yog Hmoob tej qos. Lub sij hawm zaum no ces nom tswv tsis pub ua teb lawm, lawv kom cog qos ntoo xwb ces zoo li ntawm tej roob tej hav, raws li qhov nej pom ntawm no ces yog Hmoob cog qos tas lawm thiab cog tau kub twm. Txog tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no kuv los koom nrog lawv noj ib pluag su, los yog nrog cov kwv tij no noj ib pluag su na. Hnub no lawv kuj tuaj ua si thiab, yog li ntawd lawv caw kuv los nrog lawv noj ib pluag su, los yog nrog lawv haus dej ua si na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, kev ua si tsis hais leej twg no yeej nyiam ib yam nkaus. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, txoj kev mus ncig teb ncig chaw los yog mus ua si, noj ncig ua si, nws yog ib qho uas kev kaj siab rau ntawm yus tus kheej na. Tsis hais cov laus cov hluas, yog leej twg mus ncig ua si mus pom tej phooj tej ywg tshiab los yog tej kwv tij neej tsa tham luag luag ntxhub ntxhi zoo li qhov nej pom ntawm no. Thaj tsam ntawm no kuj yog nyuam qhuav qhib tshiab, neeg nyuam qhuav tuaj mus ncig ua si xwb, kuj tseem tsis tau muaj neeg coob, thiab tsis tas li ntawd los cov kuas nyob ib theej tsam ntawm no kuj tseem tsis tau npaj txhi tej zaub mov noj kom lom zem thiab kom muaj ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd, lawv tsuas yog npaj dog dig rau tej neeg hauv zej hauv zos los yog cov nyob deb tuaj es kom tau haus dej thiab haus npiab tham pem ua si xwb. Tam sim no kuv yuav coj nej mus saib lub tsag dej los yog lub thav nyab vab nyob rau Thav Nthawm na. Yog li ntawd nej nrog kuv mus tau na. Nyob txog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, tam sim no kuv tuaj mus txog lub thav nyab vab los yog lub thav Thav Nthawm na. Qhov no yog lub tsag dej zoo ua si ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, yuav coj peb mus saib thiab peb mus ncig lub tsag dej no seb zoo cas na. Lub tsag dej no kuj yog ib lub tsag dej tham mab das xwb, tiam sis yeej vim yog qhov uas tej tub ntxhais hluas los yog cov niam cov txiv lawv nyiam tuaj mus ua si thiab tuaj mus saib, yeej vim yog hais tias tus dej ntawm no nws yog ib tug dej ntshiab thiab huv heev, rau qhov hais tias tus dej no nws los deb los heev, nws los puag pem toj roob los xwb, yog li ntawd nws ntshiab thiab huv heev. Thaum cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov neeg hauv zej hauv zos no lawv tuaj txog ntawm lub tsag dej no, lub tsag dej no nws yog ib lub tsag dej ntshiab thiab dej ntaus los siab heev. Yog li ntawd thaum mus txog hauv lub tsag dej lawm ces nws yuav tuaj ib co cua txias txias zoo li tom ntug npias na. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws kuv coj nej mus saib kom ti nkaus hauv seb nws zoo li cas na cov phooj ywg sawv daws. Thaum los txog ntua hauv lub tsag dej ntawm no, lub tsag dej no nws ntxhee ib co nag tshauv los yog ib co pas txias txias tuaj rau yus, tiam sis cov xov tooj no thaij tsis tshua pom qhav, yog li ntawd nej thiaj tsis paub na. Los txog hauv no xwb ces koj yeej tsis da dej li lawm, koj nyob sab tim ntug no xwb ces nws yeej txias heev lawm na. Hnub no lub ntuj ntxhoo ntxhoo thiab tsis tshav kub, yog li ntawd thiaj tsis tshua pom neeg tuaj thiab pom tsawg tsawg leej zoo li qhov nej pom ntawm no. Lub tsag dej no yog thaum ntuj tshav kub ces neeg tuaj coob heev na cov phooj ywg sawv daws na. Tam sim no peb los thaij duab ua si, tso peb yuav so, vim rau qhov hais tias peb da dej ntev heev lawm.